So, namin din sa Bugo. Kay among suportahan si Tatay Digong, kay atong ipakita nga pagsuporta nga love nato si Tatay Digong. So, namin sa Bugo, pag umanani, taguluan dayon. Oh, sige guys, sounds na, sounds. Sige bata. Oh, ako na yun. Sige lang. Nagkuhan mo ba niya? Anong ba? Tatay Digong! Galang! Init kayo! Antem naman! Hala, nahulog. Okay, mag-supporta tali Tatay Digong. Happy birthday, Tatay Digong! Ako ang gamit. Happy birthday! Madam, happy birthday, Tatay Digong! Laban lang! Happy birthday! Kapag kayo yun, mag-ikaw na rin kami. Happy birthday, Tatay Digong! Happy birthday! Ha? Happy birthday! Hello guys! Nami din sa Taguluan guys, kay magsuporta ta din Tatay Digong kay birthday man niya karon guys. Tara. Happy birthday Tatay Digong! Sula sa bag. Sula sa imong Pilipinas muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin. Oh, tana. Dala. Oh, dala tundua. Tana. Sa? Tana. Oh, tana. Sugod na? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hello guys! Happy birthday! Tatay Sa Mayngon? Happy birthday! Tatay Digong! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Love. Happy birthday to you! Tama, una mo?